Suvi kulges paljude jaoks küll muretult, kuid COVID-iga asjad siiski lõppenud ei ole. Tulemas on uus laine ja juba praegu me seda haiglaravi pealt näeme. Kui suve hakkul vajas Eestis koronaviirusega haiglaravi ligikaudu 60 patsienti, siis tänaseks on täidetud juba pea 150 COVID-voodi kohta. Tallinna haiglatest on suurem osa COVID-patsientidest paigutatud Lääne-Tallinna keskhaiglasse, kus 45 COVID-voodi kohast on täidetud üle 30. Tegelikult see patsientide arv meil kasvab igal nädalavahetusel. Üsna klassikaline näide, eelmisel nädalavahetusel tuli sisse ainult reede vastu laupäeva 14 patsienti ja tegelikult oletame, et see võib juhtuda ka sel nädalavahetusel. Nii et kahjuks võib öelda, et selline vaikselt arenev laine ikkagi meil käigus. Ida-Tallinna keskhaiglas on ravil praegu vaid need COVID-patsientid, kes on vajanud hospitaliseerimist mõne muu tervisemurega, kuid on lisaks nakatunud ka koronaviirusesse. Kuskil ütleme 5-6-7 haiget päevas võib tilkuda ja personaali osas ka üksikud haigestumisi on, aga mitte väga märkimisväärselt, et midagi kohe ette võtta. Kuid see on alles algus. Haiglaravi mahtude kasvades on oodata, et vähenevad või täiesti katkestuvad ambulatoorsed vastuvõtud ja plaaniline ravi. Seetõttu on haiglad parasjagu valmistumas avama tulevikus mitte uusi COVID-osakondi, vaid isoleeritud voodi kohti olemasolevates raviosakondades. Millised piirangud võib aga haigestumise kasv sügisel veel tuua? Kas näiteks restorani külastades tuleb taas hakata ühel hetkel COVID-passi kaasas kandma? COVID-passi osas selles mõttes ei usu, et tegelikult COVID-passi mõte oli inimeste kontaktsust vähendada ja oli ka selgelt näha, et siseriikliku meetmena see ei toimi. Et kui ta tuleb, siis pigem sellises reisimises ja inimeste puhul, siis, kes lähevad kolmandatesse riikidesse. Juba praegu oodatakse aga neljandale vaktsiinidoosile kõiki riskirühmi ja elanike vanuses 60+. Kuid seda saavad teha kõik soovijad. Vaktsineerimisaja saab jätkuvalt broneerida digiloos või võttes ühendust oma perearstiga. Tallinna meer saabus tagasi linnapeade foorumilt Kagu-Aasiast Singapuris. Mida uut linnapea juurde õppis ja milliseid soovitusi jagas linnapea koha peal oma kolleegidele maailmast? Sellised üritused on väga kasulikud, sest esiteks tõepoolest saab õppida, aga teiseks mõnikord saad kinnitust, et sa oled õigel teel ja võrreldes teiste linnadega me oleme ka väga palju saavutanud ja seda tunnistavad muidu ka sellised linnad nagu Singapur. Aga kindlasti tehnoloogiad, lahendused, eriti mis puudutab haljastust, unikaalsed lahendused, ei saa öelda, et seda saab igal juhul Tallinnas rakendada, aga tekitab uusi mõtteid ja ideid. Ja mis võibolla on veel väga tähtis, et kas Singapuril on huvi meie vastu ja nad soovivad tulla ka meie juurde ja arvestades, et järgmine aasta on rohelise pealinna aasta, siis muidugi me oleme huvitatud selles, et kontakte laiendada, rohkem külalisi siia kutsuda ja mitte ainult Euroopast, vaid üle maailma. Ja mida rohkem kontakte, seda rohkem projekte, seda rohkem kasu me saame. Singapuris elab ligi 6 miljonit inimest, on kõrge elatustasemega riik, kus asjaajamiskeeleks on inglise keel. Linn riigi sotsiaalmajanduslikku seisu iseloomustab näiteks 2%-line töötuse määr. Kalaturu kõrvalt linnahalli juures saab aga alguse Tallinna linna kõige uuem promenaad. See on Kalaranna promenaad. Ja kui majad siin kvartalist on valmis juba mõnda aega, siis mereäär on avatud hiljuti. Kuigi üsna lühikest aega avatud, on Kalaranna kvartali mereäärne promenaad juba oma publiku leidnud. Lisaks lihtsalt jalutamisele või päevitamisele on ala arendaja Pro Capital pakkunud linnarahvale ka terve rida tegevusvõimalusi vabas õhus. Praegu on see väljak küll siis tühi, aga siin Kalaranna promenaadil on siis võimalik mängida näiteks rannavollet ja siin samas kõrval on olemas ka laste mänguväljak. Mulle meeldib, et see on jälle avatud punkt üks ja võibolla ta ikkagi näeb hulga parem välja kui enne. Ma vaatasin, et näiteks see ujumise koht on palju parem, et liivaranna osa on suurem ja puhtam ja turvalisem tundub. Võibolla see turvalisuse aspekt ongi kõige
kõige olulisem minu jaoks. Kalaranna kvartalis valmis kevadeks 8 elumaja. Hooneid ühendab ka linnaväljak ja pargiala. Kvartali arhitektid on Mihkel Tüür ja Ott Kadarik. Mihkel Tüüri sõnul on kogu planeering tehtud nii, et võimalikult palju põhjarannikule omaseid tuuli murraks. Tulemusega ma olen väga rahul ja 100% tänu selle krundi omanikule Pro Capitalile, kes on kõik välja ehitanud ja meie kapriisid välja kannatanud. No me oleme lähtunud sellest, et peaks olema esiteks turvalisus, on ju, et iga kogu see ala oleks kõigiti turvaline. Teine teema on see, et oleks kohalikud taimed kasutuses, et oleks see haljastuse kontseptsioon sellisest Eesti traditsioonilisest maastikust lähtuv. Me oleme püüdnud võimalikult palju säilitada seda olemasolevat metsikust. Ja kui mõned aastat tagasi oli mure, et kas rand, looduslik rand ka siia alles jääb, siis nagu näha on arendaja selle liivaranna siia ilusti alles jätnud ja on kohale toonud ka riietuskabiinid. Te olete siin esmakordselt ujumas? Ei ole. Varem ka käinud? Jah. On see hea ujumiskoht? Väga. Arhitekt Mihkel Tüüril on aga omalt poolt linnale ettepanek, kuidas Tallinna rannaalade arengud paremaks muuta. Kui iga kinnisvaraarendus maksaks ruutmeetri pealt seda linnakassasse, siis kaoks ära kauplemine, et kes ehitab lastaeda, kes ehitab trepikese, kes ehitab sadevetrassi, kes ehitab haljasalasid, kes ehitab rannaäärt. Kalaranna promenaad ei ole ka kindlasti viimane, mis Tallinnas valmib. Tõenäoliselt järgmine mereäärne lõik, mis saab korda tehtud, on otse kõrval asuv Patarei kindluse mereäärne ala. Siin Pärnamäe jäätmejaamas on suured hunnikud musta mulda, mis on valminud siin samas biojäätmetest. Ja kui seda praegu siin vaadata, siis ta on tõeliselt kvaliteetne. Aiaomanikud saavad praegu soetada Tallinna-Pärnamäe jäätmejaamast Pirita lajatöödeks komposti, mis on valmistatud jäätmejaama kompostimisplatsidel koha peal sinna toodud aiahaljastusjäätmetest. Praegu on müügis 280 kuupmeetrit sertifitseeritud komposti hinnaga 7,20 € kuupmeetri eest. Arvestama peab sellega, et Pärnamäel saab komposti laadida käsitsi ja et meiejaama lahtioleku aegadel või vajadusel ka ekskavaatori abiga iga päev kella 17. Kas sa kuuled mõnda heli, mis tekitab mõni teine elusorganism? See oli hetk biotoopilisest festivalist, mille üks osa oli jalutuskäik Lasnamäel. Inimestel olid silmad kinni ja napidid tegutsema vastavalt jalutuskäigu giidi juhistele. Jalgsi rännaku viis läbi Hildegard Reiman, kes ütles, et jalutuskäigu eesmärk on panna inimesed mõtlema mõne teise elusolendi vaatenurgast. Palju räägitakse sellest, et inimesed linnas elades kuidagi kaugenevad looduskeskkonnast ja kipuvad seda linnaruumi ja loodust vastandama. Aga inimene, kes on korra proovinud end ümbritsevat keskkonda sellise pilguga vaadata, võiks ka edaspidi märgata just seda elu siin samas enda ümber ja seda väärtustada ja sellega arvestada. Mõnda tulijat ajendas uudisimu, teine teadis asjast natuke enam. Suvise aja kohta tuli õhtusele jalutusretkele küllaltki palju, üle veerand 100 inimese. Peamiselt sellepärast, et ma eelmisel aastal käisin biotoopia konverentsil ja olen nagu kursis nende tegemistega ja noh, mulle meeldib nende maailmavaade ja see, et nad üritavad tutvustada ja uurida sellist posthumanistlikku nagu vaatevinklit. Kas midagi lõhna pisu äratavalt või eemale tõukavalt? Kas õhul on üldse mingi lõhn? Jalutuskäik on osa Biotoopia 22. festivalist, mis toimub sel augustil Tallinnas ja Viinistul. Biotoopia ühendab endas kahte sõna, bioloogia ehk elu ja utoopia. Tallinna loomaaed on nüüd ühe erilise loomavõrra rikkam. Nimelt näeb siin maailma üht aeglasemat imetajat laisklooma. Tõsi küll vaid neil päevil, mil ta tervet päeva maha ei maga. Laiskloom ehk laisik on väga aeglase eluviisiga taimetoiduline imetaja, kes elab Kesk- ja Lõuna-Ameerika vihmametsades. Nad on looduskaitseal ning maailmas üsna haruldane liik. Nende juured ulatuvad umbes 40 miljoni aasta tagusesse aega. Kas teil on õnnestunud juba laisklooma kohata? Kahjuks oli ta peidus. Me nüüd läheme tagasi, siis võibolla näeme. Veel ei ole, aga me üritame ta üles leida ja siis vaadata. Nad
on väga, väga aeglased isegi. Nad ronivad puu otsas, nad tukastavad seal. Emane laiskloom jõudis Tallinna loomaaeda juuni alguses Austrias asuvast loomaaiast. Loom on ühe aastane ning tema vanemateks on isa Einstein ja ema Baba. Temal endal aga veel nime ei ole, hetkel on aga lõpule jõudmas nimekonkurs, kuhu inimesed said uuele asukale ise nimesid pakkuda. No neid pakkumisi on tõepoolest isegi seal kusagil tuhande ringis. Siia maani on näiteks väga populaarne oli Hilja, Viivis, aga ka näiteks Laisu või Laisi on olnud sellised kõige populaarsemad variandid. Siit oli ka ikka üks populaarsematest ja ta on ka veel on sõela peal. Tallinna loomaaias elab laiskloom koos valgetups marmosettidega keskkonnahariduskeskuse foajees. Oma uue elukohaga tutvumiseks vajab laisik veel aga veidi aega, mis tõttu meeldib talle põhiliselt lesida vanadest tuletõrjevoolikutest meisterdatud madalas kiiges kõrgel lae all. Mis kuulub aga laiskloomade menüüsse? Looduses laiskloomi söövad palju lehte, aga me ei saa temale anda selle lehte, mis on Lõuna-Ameerikas kasvavad. Ja me anname temale väga palju taimi ja juurviljad, puuviljad. Ta väga armastab, see on risiputru, kedumuna ja temal on väga magus, see on mustikad. Augustikuus on võimalik Tallinna loomaaias igal kolmapäeval osaleda ka loomade kommenteeritud tegevustes, mida veavad eest loomaaia töötajad. Lähemalt saab näha ja kuulda, mis kuulub amuuri leopardite ja maasarvikute igapäevarutiini.